Паян Шупашкар тата Чӑваш Ен митрополитне Варнавӑна ҫӗр ҫинчи юлашки ҫула ӑсатрӗҫ. Йывӑр чирленӗ хыҫҫӑн вӑл виҫӗмкун ҫӗртме уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче вилсе кайнӑ. Митрополитпа Шупашкарти Таса Татьяна чиркӗвӗнче сывпуллашрӗҫ. Наци телекуравӗ ӑна тӳрӗ эфирта кӑтартрӗ. Шупашкар тата Чӑваш Ен митрополийӗн ертӳҫи Варнава Владимир Кедров Рязань тӑрӑхӗнче ҫуралса ӳснӗ. Ашшӗ те, аслашшӗ те, ытти ҫывӑх тӑванӗсем те Турӑ ӗҫне парӑннӑ ҫынсем пулнӑ, чиркӳре тӑрӑшнӑ. Шупашкара киличчен Варнава 15 ҫул ытла Сергий Троица лаврӗнче пулнӑ. 1976 ҫултанпа Чӑваш Енре. Вӑл ӗҫленӗ тапхӑрта 44 ҫулта республикӑра ҫӗршер чиркӗве юсаса ҫӗнетнӗ. Юхӑнса кайнӑ ҫичӗ мӑнастире чун кӗртнӗ. Шупашкарта православи тӗнне вӗрентекен шкул уҫнӑ. Ҫак тапхӑрта Библи кӗнекисене пӗтӗмпех чӑвашла куҫарса пичетлесе кӑларнӑ. Ҫӳлти патшалӑхӑн хуҫи патне 89 ҫулта кайрӗ Варнава митрополит. Халӗ вӑл ҫӗршыври чи аслӑ архиерейсенчен пӗриччӗ. Турӑ вӗрентнине халӑх патне ҫитерес тесе ырми-канми тӑрӑшатчӗ. Ҫакна Мускав тата Пӗтӗм Раҫҫей патриархӗ Кирилл та хӑй хурланни ҫинчен пӗлтерсе уйрӑммӑн палӑртнӑ. Митрополитпа сывпуллашнӑ май республика ертӳҫи Олег Николаев Варнавӑна тӗрлӗ халӑх ҫыннисем, тӗрлӗ тӗнпе пурӑнакансем хисепленине, юратнине каларӗ. Вӑл тӗрӗс ҫулпа утма вӗрентетчӗ, аслисене те, ҫамрӑксене те. Пурин валли те тивӗҫлӗ сӑмах тупма пӗлетчӗ, яланах канаш паратчӗ. Чиркӗве ҫӳрекенсен чунне лӑпкӑлӑх кӳретчӗ. Мӗн ӗмӗр тӑршшӗпех ҫаплаччӗ. Чӑваш Енӗн пӗрремӗш президенчӗ Николай Федоров Раҫҫейӗн Федераци Канашӗ те чунтан хурланнине пӗлтерчӗ. Митрополитӑмӑр паянччен упрама тӑрӑшнӑ тӑнӑҫлӑха, Турра, ҫынсене юратнине, ҫак хаклӑран та хаклӑ туйӑмсене пирӗн пурин те типтерлӗн сыхламалла, малалла тӑсмалла. Варнава тӗслӗхӗпе тӗрӗс те ҫирӗп кӑмӑллӑ пулмалла. Николай Федоров унӑн ӗҫӗсем Турра та, ҫынсене те юрӑхлӑ иккенни пирки иккӗленмелли те ҫук терӗ. 20 ҫула яхӑн пӗрле тӑрӑшса тунӑ чи сумлӑ ӗҫсенчен пӗри – чиркӳ ҫулӗ. Вӑл Шупашкарӑн икӗ пайне ҫыхӑнтаракан кӗпер кӑна мар, ҫынсене чунлӑх, тасалӑх, ӗненӳ пиллекен аслӑ ҫул. Раҫҫей Патшалӑх Думин комитет ертӳҫи Анатолий Аксаков хӑйне Варнава митрополит тепӗр чухне ҫирӗп сӑмах каласа вӗрентнине аса илет. Ҫав вӑхӑтрах ырӑлӑхӗ вара унӑн иксӗлмиччӗ, тет. Халӑхра чунлӑх, этем чунӗнче вара килӗшӳ те тӑнӑҫлӑх пултӑр тесе нумай тӑрӑшнӑ Варнава митрополит. Вӑл ҫывӑх ҫынсене кӑна мар, пурне те юратма вӗрентетчӗ. Вара ыттисем те сире ырӑпа кӑна асӑнӗҫ, юратса пурӑнӗҫ, тетчӗ. Чиркӳ патшалӑх тытӑмне кӗмест паллах. Анчах ӗненӳ вӑл этем ӑсӗн, унӑн чунӗн чаракӗ те, ырӑ ӗҫсем тума хевте паракан хӑват та. Ҫакна пӗлсе, шанса пурӑнма пиллетчӗ Варнава. Патшалӑх та хакланӑ ку ӗҫе. Варнава митрополита Раҫҫей тата Чӑваш Ен орден медалӗпе чысланӑ. Шупашкарти чиркӳ ҫулне тӑвас ӗҫе пысӑк витӗм кӳнӗшӗн Раҫҫей патшалӑх премийӗ те панӑ ӑна. Чӑваш Ен 100 ҫул тултарнине халалланӑ медале чи малтан илме тивӗҫнӗ ҫынсенчен пӗри. Чӑваш Ен тата Шупашкар хулин хисеплӗ ҫынни. Сывпуллашу Ҫветтуй Татьяна чиркӗвӗнче иртрӗ. Ӑна та митрополит пилӗпе тунӑ. Варнава ӳтне Шупашкарта Радонежри Сергий ячӗпе ҫӗклекен чиркӳ ҫывӑхӗнче пытарчӗҫ. Тем пекех ӗмӗтленетчӗ вӑл ҫак Турӑ ҫурчӗ уҫӑлнине курма. Митрополитӑмӑр ӑна ҫӗр ҫинчен кураймарӗ, ҫӳлти патшалӑхран курса савӑнӗ-ха. Митрополитпа сывпуллашнӑ май ҫынсем ҫӗнӗ чиркӗве хӑвӑртрах туса пӗтерме пулӑшма шантарчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Александр Магарин.